Biauv saa, mv baac jienv nyei, oix zuqc mv maaih deix ninh yaac maiv haih benx yietc norm biauv. Yie tov gorngv taux mbuox taux mbuo mienh muoz Iu-Mienh, mbuo nyei yietc fingx mienh oix zuqc maaih yietc fingx nyei waac. Mbuo guangc jienv daaih nor, nqa'haav hingv mv maaih mienh waac. Naaiv Meiv Guoqv Iu-Mienh ceqv gorn nyei hinc wuic. Jiex jienv gorn mbuo zuqc yietc zungv tengx jienv mingh, mv dungx guangc. Yie se lamh hnangv yie, yie naaiv gox aqv. Yie mbuo zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc naaic mv baac hnamv taux nyei yaac daaih mv haih baeng jiex gorn, mv haih zoux jiex daaih. Ih zanc yie mbuo baeng jiex daaih, mbuo yietc zungv oix zuqc tengx jienv oc. Tengx jienv daaih. Hnangv gorngv nor, mbuo haih zoux tengx dorh yietc diuh biauv saa mingh guangc fai ni tengx, mingh guangc nzuqv ni, da'hnangv zoux yietc norm biauv nor, mbuo mv maaih mienh. Se gorngv buatc mienh maaih norm dorngx, lungh laan, tong kuotv, Thank you. Thank you. Thank you for coming. Laengz zingh, laengz zingh daaih oc. Laengz zingh, thank you. Laengz zingh oc, laengz zingh daaih, okay. Gorngv zien waac, yie mv zeiz dangh ih zanc nyei naaiv gorngv, yie mv jiex siex gorngv dauh mienh. Laengz zingh oc. Meih heuc Diana? Laaix. Thank you. Bun hnoi yie taux wuov nziaauc zoux buatc mi'aqv. A'hneiv haic oc, wuov Laengz zingh. Zoux duqv daaih nor, mbuo Iu-Mienh duqv njiec oc, wuov laengz zingh camv. Naaiv jiex mingh nor, wuov, maaih Portland nyei oc, wuov, Laengz zingh. Laengz zingh. Laengz zingh daaih. Gorngv waac naaiv da'yietv dauh, wuov, Laengz zingh oc. Laengz zingh. Thank you for coming. Thank you. Daaih yie nyaanh yaac maaih camv nyei, daaih wuov deix lunx zuqc benx lorqv maux yie daaih doqc. La'buo yie naaiv gu'nyuoz daaih goux taux naaiv se maaih Oroville nyei gorx-youz Loz-Lamh Ziouv, yaac benx ninh mbuo advisor, naaic se zeix Yunh Gueix Sai-Njaaux, caux Guei Yienx Sai-Deix, caux Lai Mengh. Ninh mbuo mv deix naaiv jienv mienh oc, jienv mienh. Yunh Gueix zoux naaiv mbaanc, Guei Yienx zoux naaiv mbaanc, zoux lorngv naaiv mbaanc jiex daaih. Ih zanc aengx zoux jienv nyei. Lai Mengh se zeix yietc dauh gorngv wuov fin-saeng oc, loz-hnoi yiem sunx, ninh yaac zoux naaiv kuv, zoux wuov hungh moix nyei gong. Ih zanc ninh zoux naaiv kuv njaaux wuov corc-saeng yiem Oroville. Zoih Siouc, yietc dauh gorngv mbuo nyei dengv bieiv mienh yiem Stockton yaac daaih tengx. Aengx maaih yiem wuov Leiz I Yunh, Jouv Ciang, Daac Liemh, Sai-Liouh, zoux daaih saeng caux nyei youh diex ih hiuv. Ninh mbuo deix yietc zungv jienv mienh oc. Loz-hnoi I Yunh se gorngv wuov yiem mbuo deic-bung yaac haaix dauh yaac haiz jiex nyei, ninh sing wuonh gorngv wuov mingh yiem สถานี nyei mienh, zoux baeng nyei mienh. Jouv Ciang nyei wuov se yietc dauh horqc saeng, gorngv wuov yiem mbuo Jaax-Laauv deic-bung mv baac ninh Maaih ziangh hoc nyei mingh doqc sou yiem wuov ndiev hien ndongx ndoqc, zoqc ndaangc sunv duqv mingh domh horqc dorngh. Ninh se dongh wuov maaih ziangh hoc nyei duqv mingh doqc wuov dauh. Ih muonz ninh yaac daaih naaiv nyei, laengz zingh ninh mbuo yietc zungv oc. Jiex daaih yie mbuo hnangv haaix laengh oc, naaiv se zeix Leiz Zanc Foux Kuon, se laangh ziev oc, mbuo gox daaih mv maaih nyaah yaac mv nangc benx mangc, haaix dauh longc siang-nyaah gunv mingh lorz duqv naaiv luangh oc. Aengx yietc dauh nziaauc doic Waanc Jiem Gueix, La'zeux Mienh, caux Sux Ziou. Naaiv se ninh mbuo i dauh juangc norm mungv oc. Liuz yietc zungv zungv baaux nzung mienh, nziaauc mienh. Sux Ziou naaic se zeix wuov jauv-laac nyei fun wuov, ninh yaac daaih tengx. Jiex daaih maaih dauh nyei Ok, laengz zingh oc mbuo. Ok, laengz zingh oc, naaiv se duqv maux daaih bun taux ninh mbuo US Iu-Mienh Friendship Network yietc daaih oc. Nzunc tov Joe Sai Liouh oc, Joe Liouh daaih faaux nzung oc. Tov mbuo cingx mbaix mbuo zipv Joe Liouh daaih faaux nzung oc.